Merhabalar herkese. Ne haber arkadaşlar? Keyifler nasıl? Aslında sizi bayağı bir beklettim bu video için. Çoktandır bu tarz videoları bekleyen arkadaşlarımızın olduğunu biliyorum. Bir önceki bu tarz video içeriklerinden. Ne demek istediğimi anlayan şimdiden anlamıştır. Evet arkadaşlar, bugün bir update günümüz daha var. eBay'den bulduğum 15 euroya alacağımız iMac 24 inç 2008 Lite modeli bir bilgisayarımızı update edeceğiz. So that gives you a pretty good view of what the new iMac looks like. You're going to be able to get your hands on one in a short while after this presentation. So I think this is the new iMac design, and it's just stunning. We've managed to make it even thinner than before. So this is the new iMac, and this is the one it's replacing. Look at that. It's just gorgeous. And 4-inch model with the new iMac, and we're lowering the price $200 to $17.99. So you get a better product at $200 less. We've got an awesome SKU of the 20-inch at the same $14.99, and the 17-inch is going away. What are we going to replace it with? Well, we're going to replace it with another 20-inch model at the same price of $11.99. And so the 24-inch is $200 cheaper than it was. The 20-inch model is now Neyse, bilgisayarımızın sahibiyle yazıştıktan sonra arkadaşlar, şimdi Berlin'in doğu kesimine doğru beraber yol alacağız. Sizi de ufak bir Berlin turuna çıkartmış olacağım. Geldik, aldık şimdi bilgisayarımızı. Berlin'in doğu tarafından, bayağı bir doğu tarafına geldim. 1,5 saat zaten yol sürdü. Ama dediği gibi bilgisayar gerçekten çok temiz. Yani eski olmasına rağmen özenle korumuşlar. Hiçbir çizik hemen hemen yok. Bakalım bir sonraki aşamalardaki update'lerimizi sizlere göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı odama getirdim ve gördüğünüz gibi yerini aldı şimdiden. Ve ortada tanıdık gelmiştir size, eski aldığım MacBook Pro, update ettiğim, onu hala kullanıyorum arkadaşlar. Bir müzik prodüksiyon işleri için bu bilgisayara ayırdım tamamıyla. Sadece müzik işlerimi bu bilgisayarda yapıyorum ve geri kalanını da tabii ki M2 olan her zaman yanıma aldığım kişisel bilgisayarımda, kişisel Mac'imde işlemlerimi yapıyorum. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Aslında bu aldığım bilgisayarı bugün 15 liraya aldım. Bilgisayarı açtım ve güzel çalışıyor, fena değil. Ama tabii ki eski bir bilgisayar. Zaten yani bu bilgisayardan istediğimiz performans bir
M2, M3 işlemci, işte yeni işlemcili bilgisayarlardan alınan performans değil. Ama biz bunu maksimuma çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Zannedersem bir yükseltme işlemini de yapabiliriz buna. Ki öyle bir şeye de ihtiyaç var gibi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle neyle başlayalım? Eski bir bilgisayarımdan aldığım, tabi burada bayağı bilgisayarları görüyorsunuz. Aldığım bir SSD, yani aslında daha çok işime yaramayacak olan bir SSD'yi bu bilgisayarda kullanmayı düşünüyorum. SSD'miz ne kadar? 128 GB. Zaten yeterli gibi. Yani bu bilgisayar daha çok böyle Word, işte daha sonra Paste, o tarz programları kullanıp böyle hafif internette surf yapabilecek bir bilgisayar haline gelmesi isteğimiz. Başlayalım isterseniz. Öncelikle iMac'in şuralarda magnetle ön yüzeyinde bulunan camını çıkartmak. Bu aslında çok basit bir işlem. Benim kullandığım bunun için özellikle arabalarda GoPro ya da işte DJI Osmo Action'ı stabil tuttuğum bir cam tutacağı var. İşte vakumlu. Şu şekilde. Onun dışında ekstra bir şeyim olmadığı için ben bununla yapmak istedim. Şimdi siz de göreceksiniz nasıl yaptığımı. Bu kadar. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey arkadaşlar, özellikle camın çatlamaması ve hasar görmemesi ekranın. Onun dışında tabii ki teker teker şu köşelerde bulunan arkadaşlar yıldız zannedersem bunları sökmemiz gerekecek ki ekranın arka panelindeki hard diskin bulunduğu alana erişebilelim. Şimdi ben teker teker hızlıca bu işlemlere başlıyorum. RAM'in bulunduğu arkadaşlar en alttaki kasanın ufak bir girişi var. Onu da çıkartmayı unutmayalım ki tamamıyla çıkabilsin çerçeve. Çerçeveyi çıkarttık. Dikkat etmemiz gereken şey tabii ki yukarıdaki bağlantı. Büyük ihtimalle kamera ile ilgilidir diye düşünüyorum. Sensörle de ilgili olabilir. Yaşlı bir cihazımızın olmasına rağmen gayet temiz duruyor. Tabii ki tozlanmalar var. O da gayet normal. Birazdan bunları teker teker alacağız. Ama öncelikle ulaşmamız gereken yer tabii ki bunun da arka tarafında bulunan hard disk alanı arkadaşlar. Kenarında bulunan çerçeveyi, ekranı tutan, daha doğrusu yıldız vidaları da açmamız gerekecek. Şimdi onları da açmayla uğraşalım. Ondan sonra işimize devam edeceğiz. Tabii ki biraz sabır isteyen bir iş. Hemen olmuyor. Dikkat edin. Özellikle bunları açarken arkadaşlar ekrana hasar vermemeye çok dikkat edin. Az önce ben de hasar verecektim az daha. Neyse kurtardık. Burada size göstereceğim hard diskin tam olarak ne tarafta bulunduğunu. Açıkçası tam dikkatli kaldırın. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hard diskimiz bulunmakta. Tamamını açmaya gerek yok. Ben gerek duymuyorum. En azından buraya böyle stabil duracak bir şekilde ekranın altına bir şey koyduktan sonra şunu açıp yerine yeni SSD'mizi yerleştirebiliriz.
Şimdi arkadaşlar siz de buna tanık olacaksınız. Buradaki vidalara gelince bunu da hassas bir şekilde açmak lazım. Zannedersem bir tane şurada, bir tane burada, iki tane de burada olmak üzere 4 tane vida girişi bulunmakta. Şimdi başlayalım işe. Şimdi arkadaşlar açmayalım dedik ama açmamız gerekti. Neyi açmamız gerekti? Öncelikle şu gördüğünüz soketi arkadaşlar yeri hemen şurasıydı. Buradan ayırmak zorunda kaldık. Ve ikincisi de şuradaki vidalarda bulunan bir soket daha vardı. Şu gördüğünüz. Onu da açmak zorunda kaldık. Çünkü daha farklı bir şekilde olmuyor. Yani imkansız. Şu köşeler değerli arkadaşlar bilmiyorum ne kadar elinizde alet edevat var. Şöyle bir yıldızla açılmakta. Bunun için neyi kullanabilirsiniz? Eğer şöyle bir vida açma L şeklinde anahtarınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Veya kısa bir life hack. Tabi buraya hiçbir şey girmiyor. Şu şekilde arkadaşlar penseyi tutarsanız ancak bu şekilde açabilirsiniz. Şurada zaten alan o kadar dar ki. Yani bu bile girmeyebilir. Sanki girdi. Şimdi tabii ki hareket esnasında yerlerinden oynamasın, hasar vermesin diye bunları şuraya stabilleştirmemiz gerekecek. Bende bir flaster vardı. Ancak onunla şöyle yapayım. Bir tane böyle buraya. İkinciyi de şuraya vurduk mu? Tamamdır. Zaten bu kolay kolay oynamaz. Yeterli. Soketlerimizin tam takılı olduğundan emin oluyoruz ve şimdi ne yapacağız? Tekrardan geri kapatacağız arkadaşlar. Bu kadar işlemimiz bitti sayılır. Şimdi hoppa. Bu işlemi yaparken mutlaka yanınızda birisi de olsun. Benim tabi bu videoda emeği geçen sağ olsun abim yardımcı oluyor. Çünkü zarar vermemek çok önemli. Çöp olmasın. Yaptığımız işlemler hassas. Öncelikle yeni hard diskimizi USB'den boot yapmaya çalışacağız. USB'mizde kurulu olan sistem dosyasını bilgisayara yüklemeye çalışacağız. Ve ne yaptım? Zaten normal şartlarda sadece SSD'yi taktığınız zaman bilgisayar açılmayacaktır. Zaten boot menüsüne de girmez. Sadece böyle bir dosya üzerinde çarpı işareti olan bir simge görürsünüz. Fakat USB'den boot yapmaya çalıştığınızda Command ve Option tuşuna basarak başlattığınızda Apple logosunu göreceksiniz ve ondan sonra zaten karşınıza şöyle bir menü gelecek. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Deneyelim. Öncelikle OS X installation'ı büyük ihtimalle çalışmayacaktır. Çalışmayacağı için biz ne yapacağız? Terminal üzerinden yüklemeyi yapmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi internal hard diskimizi buradan bir öncelikle silelim. Ne yazalım? Mac yazalım. Ya da OS X diyelim. OS X desek daha iyi olur. Şimdi gördüğünüz gibi burada OS X'i oluşturduk. Ne yapacağız şimdi? Bunu kapatacağım. Buradan terminale gelmemiz lazım. Gördüğünüz gibi. Ve terminale
Şimdi installer. Şu harflerde zaten altta da videonun altında da görebileceksiniz ne yazdığını. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuzu böyle yazdık. Sonuna ne gelmesi lazım? Sonuna isim verdiğimiz kendi hard diskimizin ismi, yani OSX gelmesi lazım büyük harflerle. Ondan sonra enter diyorum. Eğer ki tabi burada bir iki hata çıktı. Bu hataları şimdi gidermemiz lazım. Bakalım nelerdir. Şimdi boşluklara arkadaşlar burada dikkat etmemiz lazım. Benim yaptığım hatalardan bir tanesi şurada gördüğünüz PKG'den sonra eklemediğim boşluk, onu ekledim. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi diyor ki OS install started. Eğer ki bir pack ile ilgili bir hata alırsanız bilin ki tarih ayarlarını düzeltmeniz lazım. Tarihi bir önceki işte ilk çıktığı El Capitan'ın çıktığı yılları almamız lazım. 2015 gibi. Eğer bir hatayla karşılaşırsak onu da yazacağım. Eğer ki siz daha sonrasında bir hatayla karşılaşırsanız yorum olarak belirtirseniz zaten açıklamalarda da belirtirim nasıl gidereceğinizi. Orada da date yazıyorsunuz. Enter'a bastığınızda size cihazın güncel tarihini gösterecek. Ondan sonra eğer geçmişe almak istiyorsanız date boşluk yazmak istediğiniz tarih ve saati girerek cihazın tarihini geçmişe veya işte geleceğe atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama zannedersem bakalım şimdilik böyle bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Zaten step by step siz de göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar tamamlanınca ne yapacağız? Tabii ki terminali kapatacağız. Terminali gelin kapatalım. Ve ardından bilgisayarımızı yeniden arkadaşlar başlatacağız. No start diyelim. Ve başlasın bakalım. Şimdi tabii ki takılı olan flash diskimizi çıkartabiliriz artık. Burada kalsın. Artık gerek yok gördüğünüz gibi. Çünkü içerisinde bir sistem dosyası var ve kuruluma devam edeceğiz. Bu şekilde El Capitan'ı arkadaşlar yeni taktığımız SSD'ye kuracağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar işletim sistemimiz geri geldi. El Capitan. Şimdi ne yapacağız? Şimdi artık toplamanın zamanıdır. Gelin toplayalım. Hep beraber bilgisayarımızı ve daha sonra devam edelim en yeni sürümü yüklemek için. Aşama olarak silmeyi unutmayalım. Çünkü ister istemez el izleri, parmak izleri ya da tozlar kalmış olabilir. Bunları güzelce arkadaşlar tertemiz ediyoruz. Ve son aşama olarak tabii ki camımızın da İç tarafının temiz olması lazım. Tozlardan arındırılmış olması gerekiyor. Hoppa. Evet. Bu kadar. İşlemimiz sona erdi arkadaşlar. En azından hardware kısmı, yani donanım kısmı, donanımı güncelledik. Ayrıca eğer ekstra bu cihaza bir SSD takmak
istediğimiz zaman şöyle bir aparat alıyoruz arkadaşlar. Bu aparatı CD disk alanın olduğu yere yerleştiriyoruz. Bunu da ekstra harici bir alan olarak kullanabilirsiniz. Ama ben böyle bir şeye zaten ihtiyacım yok. Cihazımızı arkadaşlar şimdi günümüzün Mac OS'una çevirmeye başlamamız gerekiyor. Yani software kısmından bahsediyorum. Neyi kullanacağız? Tabii ki önceden de kullandığım gibi OpenCore'u kullanacağım arkadaşlar. Bütün sorumluluk arkadaşlar sizlere ait. Ondan dolayı yaptığınız işlemlere dikkat edin. Yaptığınız seçenekleri ve işte cihazı yükseltirken kullandığınız donanımlara dikkat edin. Olabilecek bütün her şey sizin sorumluluğunuzda arkadaşlar. Bense işte yaptım, hani oldu, sorunsuz bir şekilde çalışıyor diyebilmek için aslında bu evreleri teker teker sizlere gösteriyorum. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız kuruldu. Monterey'in zaten girişini görmüş oluyorsunuz. Şifremizi giriyoruz ve ardından geri kalan ayarları OpenCore'dan tamamlamamız gerekiyor. Patch'leri açmamız lazım. Bu ayarları da tamamladıktan sonra bilgisayarımızı kullanabiliriz rahatlıkla. Sadece girişte ve ilk açılışta bilgisayar olan bir şekilde yavaş çalışabilir. Bu gayet normal. Daha sonra konfigürasyon ayarları tamamlandıktan sonra hızlanacaktır.
arkadaşlar. Nasıl? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iMac 2008 model bir bilgisayarımızı 2024 yılında hala kullanılabilir bir halde işte dönüştürdük. Ve bu haliyle arkadaşlar bence bu bilgisayar hala kullanılabilir. Belli başlı işlemler yapılabilir. Bence yani iki şey karıştırmamak lazım. Günümüzde hem silikon işlemcili bilgisayarlar mevcut ve o bilgisayarların gösterdiği performans tabii ki fazlasıyla zaten yani tartışmaya gerek yok bunu. Ama şöyle bir durum var. Bütçesi olmayanlar için de şöyle bir bilgisayar yapmak mümkün. Ben onu göstermek için böyle bir video çektim arkadaşlar. Evet, cihazımızı 15 euroya satın aldık. 15 euroya aldık ve dönüştürdüğümüz son hali işte bu şekilde. Ses kalitesi ve görüntü kalitesi zaten muazzam. Koleksiyoncular için de tavsiye edilebilir. Sadece ufak belli başlı işlemleri tamamladıktan sonra bilgisayar çok daha iyi bir performans alınabilir bir hale dönüşüyor. Neyse arkadaşlar, sorularınızı tabii ki aşağıda belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve karşılaştığınız problemleri de iletebilirsiniz. Belki ben çözüm bulabilirim, belki arkadaşlar çözüm bulabilir buna. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoya arkadaşlar hazırlıklı olun. Görüşürüz.